Book of Matthew 26, verse 36. uYesu eGetsemane sisho sihloko. Siyavakala umfutho wePasika. Uyavakala umfutho wePasika. Hallelujah. Jesus. Sibuyile ke-Fishhoek abazalwane silapha eFilipi ngoku. Izawufika iPasika silapha. Hallelujah. Hallelujah. eFishhoek sephambo lesihlanu. Ngecawe sawuba lapha anticipate iPasika senke ngoba ngapha. Amen. Ngoba ikhulu fresh siyilapha so kuyenzeka sibe kweqala. Amen. Book of Matthew 26 verse 36. Hey, God. uYesu eGetsemane. Ngelo xesha ufika uYesu nabo kumhlatyana ekuthiwa iGetsemane. Athi kubafundi, hlalani phantsi apha, ndikhe ndiye kuthandaza phaya. Wathabatha uPetros nonyana wabini bakaZabhedi, waqala kuba buhlungu nokudandatheka kakhulu. Manipulate beda uthi nxa ixesha. Hallelujah. Sifike ePasikeni abazalwane. Kumele siyazi uba yintoni iPasika. Uthi uYesu xa ejongene nePasika akafuni ube ecinga iPasika. Akafuna ubane ethetha ngePasika. Kodwa uYesu wathatha unyana ababini bakaZabhedi, wathatha noPetros, unyuka nabo intaba. Uthi xa ifika kule ntaba kuthiwa iGetsemane, athi lindani apha nithandaza. Asuka yena ahambele mgama esiyokuthandaza. Lothe izwi likaThixo wawa ngobuso. Elothi akaguqanga nge-order yokuthandaza, kodwa ngenxa yentlungu eyayiphezu kwakhe wawa. Ekuboni kwakhe akawaweyista amandla wakhe ekuvukeni. Wathi ngoku aphansi waseyiqhubeleka nokuthandaza. Into ayithethayo apha uthi uThixo, kunezinto ezisibethayo, kunezinto ezisibisayo. Oh, yes. Ingamandla wakho wangaweyisi ekuvukeni, wakusele uphansi qhubeleka nokuthandaza. Ngoba noYesu wawa kodwa waqhubeleka nokuthandaza. Thank you, Jesus. Ubethekile kodwa amandla akho waqhubeleka nokuthandaza. Hallelujah. Waqhubeleka amandla akho emthandazweni. Hallelujah. Uthi ukhweli nayo ikhwayisa ukuthi besefeni. Ingathi lento njobana nayo akukathanga ngomso ukhasikepho. Ithi lento uthi kube sefeni. Thank you, Jesus. Mhlawumbi nawe unentlungu nayo. Engalentlungu ungasuka ukhuleke ngayo. Hallelujah. Mhlawumbe yakho intlungu yadlula, kodwa kaYesu intlungu yayingadluli. Nokuthi kude kube sefeni. Hallelujah. Thank you, Jesus. uYesu uyasuka uyojonga uPeter, uyojonga ooZabhedi. Hallelujah. Xa bajonga oonyana bakaZabhedi ebafumana belele. Hayi, bazalwane,
uthe lindani nami ixeshana nithandaza, kodwa ufumana abazalwana belele. Kawuthetha ngonyana bakaZaphethi, kawuthetha ngoPetrosi, awuthethi ngamakholwa asanda ukusindiswa, kodwa uthetha ngabantu abamazi uThixo, uthetha ngabantu abahamba noThixo, uthetha ngabantu abathandaza noThixo. Ubafumana belele, uthi ninjena ke nina ukungakwazi ukulinda, ingathi utshata ukuthi silibanda, uba sinjena ke thina ukungakwazi ukulinda. Wena into zikaThixo ziyalindwa, into zikaThixo zilengesa lapho. Siyathanda ukunqanda uthi uYesu ninjena ke ukungakwazi ukulinda. Ngibazalwane lenyuke intaba eGetsemane, kanti entabeni bayolala, bashize indlu zabo, kanti entabeni bayolala. Uthi uYesu akulalwa entabeni, uyathandazwa. Libanje lindlela lenyuke intaba kanti lifike entabeni lilale. Hayi bazalwane, kanti unyuswe yintoni intaba? Laa ntombi kwenyusa intaba ingawaseyisukilela. Uthi uYesu ninjena ke ungakwazi ukulinda. Masifune ukulinda bazalwane, masifundeni ukulinda. uYesu Kristu uyabashiya, uyaphinda uyamgama ayothandaza, athandaze, aphinda abuye, abafumane baphinda balala. Batshela abazalwane, bayathanda ulala abazalwane. uYesu umnikazi inkonzo akalelanga. Abantu abathi uYesu balele, ibandla liyathanda ukulala, bathi umnikazi inkonzo akalelanga. Uyabavela uYesu Kristu bazalwane, akafuni ukubakhondema. Ngoba uyalazi uba ibandla li-ethe liyakhawuleza ukukhathazeka. Abazalwana basensitive, bayakhawuleza ukukhathazeka. Uthi uYesu kayithetha nabo, uthi umoya unentumakalelo, kodwa inyama yona, haleluya, inyama ikhathele, kodwa umoya wona uyafuna. Akafuna ubabiza njengabantu abafuna ukuthandaza, akafuna ubabiza njengamanqebeka, akafuna ubabiza ngabantu abangayenziyo laa nto. Uthi ndiyandastanda, uthi nyama. Siya epasikeni, masingayivumeli inyama ithathe indawo, masivumele umoya uthathe indawo. Ngoba inyama isothatha indawo, uzoxabana nabazalwana baseFilipi, uxabane nabazalwana baseFushuru, uxabane nabazalwana bakhontilabo, ngoba inyama ithathe indawo. Kodwa umoya kawuthatha indawo, ufana lomntu wonke. Lento ephilayo ubakade ufananto, ngoba umoya kaThixo unentumakalelo. uJesu kaThixo wabuya kwesithathu. Again mzalwane wami wafumana abazalwane betheni belele. Usentabeni uya kubo kathathu, ubafumana oko belele. Into ethi silibanda siyathanda
siyayilezela ukuthandaza, siyathanda ukulala, siyayilezela intaba, sithatha ngePasika kodwa siyoPasika. Kumele thina sibe yiyo iPasika, sive kumnandi nobuncwane bePasika. Ngoba izawufika iPasika ifuna abantu bayo, ifika abantu bePasika besenyameni. uJesu Kristu kubo okwesithathu uthi lalani, yabazalwane, uthi lalani. Makangasikhalali Yesu, asingabantu bobuthongo, singabantu bokukhaphama. Makangathi uYesu uthi lalani, ngoba ubona uba singabantu abafuna ukulala. Hayi bazalwane, masiphaphe, masingalali. Haleluya. uYesu Kristu uzawuthengiswa nguYuda, nguYuda ungumzalwana kaYesu Kristu. Kodwa uYesu Kristu wamchitha uYuda njengamanye bonke abazalwane, akathetha ngaye, washumayela izwi ngokungathi akekho uYuda ekhona. Kumele nathi sifunde nto apha kuYesu. Shumayela ngathi kwenzeka nganto, shumayela. uYesu wakemazi uPetros phambi koba ndibethele emnqamlezweni. Wona uPetros walikhanyela kathathu, kodwa wamthanda uPetros njengomzalwana ovela kumkhanyela. Into ethi asinarizini yawucaphukela nakhona umzalwana. Uba uYesu wachitha uJuda ngokufana noPetros, singobani thina ukucaphukela abazalwane? Kumele sibelale ngcingane wakenayo uYesu. Kumele abantu bakaThixo sibatrike balandela kaYesu. Ngoba ngaphezulu kaYesu beluzawacalula abazalwane, beluzawacalula abazalwane. Ngaba wena ungaphezulu nakukaYesu. uYesu selemazi uJuda akamcalulanga, uYesu selemazi uPetros akamcalulanga. Haleluya. uyazi ke singakwazi ukushumayela sithi uYuda wamthengisa uYesu. Wamthengisa kodwa kwakunyanzelekile. Kwakumele uYesu aye eGolgotha. Kwakumele kube khona umuntu osetyenziswayo ukuze kuye uYesu eGolgotha. Haleluya. Phambi koba simbethelele uJuda, masifumane isizathu. Ngoba yayinguwe awuzokwenza kanjani. Ngoba intatho kaThixo akho muntu umaphambi amaphambi uyafeyila. Intatho kaThixo yenzeka. uPetros mkhanyele kathathu phambi koba inkukhu ikhaya. Ungandivirongo, uPetros wakemthanda kakhulu uYesu, wathi ngomlomo wakhe, ngifuna uba ndifele wena. Ingxaki kaPetros kukuba ngumqobo kwiindlela zikaThixo. uPetros uyamthanda uYesu, kodwa ukumthanda kwakho uYesu soba yintoni na? Soba ngumqobo kwicebo likaThixo. Kwamele uYesu aye eGolgotha, kwamele uYesu anikelwe, kwamele uYesu anyanganywe, kwamele uYesu avuthwe.
kaThixo. Oh basabona. Ukufeyila kaPetrosi athi ndibazange ndambona yikuba wamelana necebo likaThixo. Wangena mcaphukela uYesu wayemthanda. Kodwa wamthanda rongo ngokumelana necebo likaThixo. Yaze nawe uyamthanda uYesu. Kanti awuziqaphele uba nje ngomthanda uthe wamelana necebo likaThixo. Ileza kwethema ufeyile, akuthi ufeyila uThixo, uzawufeyila wena ngoba umelane necebo likaThixo. Hallelujah. Masithandazeni bazalwane. Must stay in line necebo likaThixo. Angathethekile uThixo, sinathethekile. Kodwa sihamba naye kodwa sithethekile. But ilizwi liyaphruva intoba uPetrosi wakemthanda uYesu Kristu. Kuthiwa kweli lizwi wamlandela wathi ndifuna ukubona isiphelo senkosi yam. It's a sign of love. uPetrosi wakemthanda uThixo. Uthi ndifuna ukubona isiphelo senkosi yam sikaYesu. Ebadala bamlandele hamba namathindana wayefuna ukubona isiphelo. Ebathi uPetrosi wayesazi uYesu onqobayo. Wayesazi uYesu aphezu kwamanzi. Wayesazi uYesu nemangaliso. Wayengamazi lawo uYesu wanolwa ngabantu. Hallelujah. Uthi Yesu kubafundi bakhe uthi thandazani ukuze lingangeni ekulungini. Singena nje ezindlini kungoba sehlulwe ukuthandaza. Ukuthandaza ucamanga Yesu, ucamanga uThixo ngoba uyathandaza. Kodwa xa ungengomthandazi ucamanga ngento zehlabathi, ngento zezwe, uyasetyenziswa umnikazizwe ngoba wehluleka ukuthandaza. Kodwa xa uthandaza uyazinqoba iziliva, uyakunqoba ubulingwa. uYesu walingwa uthi umphefumulo wondandathekile ude kuse ekufeni. Wena kaloku awunguYesu uzawuthini ke ngokungalingwa? Hayi uthiwa ngalento uthi uYesu ude kuse ekufeni umphefumulo wondandathekile. Into athi nawe uzawuhlangana nengxaki kude kuse mhlawumbe ekufeni. Kodwa xa ungumthandazi unqoba kwanto esuka phaa kwakho. Ezinye imali ziyakohlula kanti sezehlule ngasentla. Ushakathi imali ngetsho kuwakwazi kodwa hlala imphezulu. Haleluya. Benizalungisela nje ngaloo mazwi ngoba namhlanje masithandaze sibe bantu. Masihlale isithandaza siye epasikeni. Masifumane ipasika sinento kumele siyiyo. Mayingafiki ipasika sishaya singabantu. Masifumane ipasika sinento kumele siyiyo. Haleluya. Uma wanisikelela nifika ekhaya. Kube kuhle. Amen.